Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, Na'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Sadaqallahul azim. Kita muliakan pengurus masjid, kita muliakan imam kita yang sudah membimbing kita berjamaah. Kemudian bapak juga ibu udah serta uni jamaah solat maghrib yang insyaallah kita kesadualahnya dimuliakan Allah dunia wal akhirah. Bersyukur kita kepada Allah dengan membaca kalimat yang sangat indah. Nama kalimatnya adalah kalimat hamdalah dan lafaznya adalah alhamdulillahi rabbil alamin. Di atas segala nikmat yang telah Allah berikan kepada kita, dan nikmat itu Allah kita terima pula. Sehingga dengan nikmat itulah dapat kita meluangkan seketik waktu untuk bersama-sama kita mainkan langkah serta mainkan tangan untuk datang ke rumah Allah naku, dalam rangka ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi, mencari redha Allah. Mudah-mudahan dan dicari itu bosobo ya. Kemudian salawat dan salam Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sama-sama berdoa kita kepada Allah, semoga Allah sampaikan ganjarannya kepada orang dalam bajasu sabana gadang jawab. Kalau kan dibaca dewak jasu Nabi itu banyak. Paling tidak dek jasu Nabi lah kita kau tahu jojo Allah. Dia tahu ibu jo Allah. Lain dan sama sebentar aku sia. Lalu tahu jo Allah. Dek kena jasu Nabi tahu pula cara awak menyembah Allah. Dek jasu Nabi tahu pula awak nama nan halal, nama nan haram. Maka Nabi itu Bapak Ibu, orang nan sabana-bana sayangnya kawan. Bahkan dalam sakaratul maut pun Nabi itu tak berdoakan awak. Lah cece angu Nabi itu berdoa Nabi itu awak. Doa Nabi dalam sakaratul maut Nabi, Allahumma hafif ala ummati fi sakaratil maut wasaqil alayya. Allahumma fi ala ummati fi sakaratil maut. Ya Allah ya Tuhanku, ringankanlah sakaratul maut umatku ya Allah. Lah kapai ya buah takana jo awak. Lalu Nabi minta kepada Allah, ya Allah tolong ringankan sakarat umatku ya Allah. Tak tahu dino merasakan barik itu. Wasaqil alaya, biarlah mau menanggung ya Allah, jangan umat yang boleh. Para banyak umat Nabi nak tanggung Nabi itu sakit sakaratul maut. Biarlah dah baru yang mati umat amu jangan. Dan awak ni terkena aja Nabi. Anan kita baca bara salawat yang kita baca ke Nabi. Li 10 kali sehari semalam. Lebih ya. Kalau itu sakit Nabi itu meninggal sakit. Ketika Nabi sakaratul maut ngadulah Nabi ku kepada Jibril. Ajana Nabi, ya Jibril, ma asudu miraratil maut. Ya Jibril mangkobana rasa sakit padiah mati ku. Ketika Nabi mengadu kepada Jibril alangkah sakit mati ku terasu dino, fawalla Jibril wajhu anhu.
Seketika itu juga Jibril kau memalingkan muka dari Nabi, dak amuh mencalik Nabi. Baralah kira-kira ibu nyati Nabi. Cubalah awak di rumah sakit, awak sakit datang tanggung lelaki ke cuak idak sehingga awak apa rasa nanti awak tak tanggung sakit ibu hati awak. Nabi ibu hatinya kerana Jibril tak mau mencalik. Faqal lalu mengecek Nabi kepada Jibril, ya Jibril, aqarah tanazara ila wajhi, yolah banci engkau kambuh yo, yolah bosan engkau kambuh. Hamba hanya menyampaikan rasa mati dan sakit ko ke engkau memalingkan muka dari hamba. Lalu mengeceklah Jibril, ya Habib Allah, mayutiku qalbuhu ayanzura ila wajhika wa anta sakaratul maut. Ya kekasih Allah, bukan nama jajuk ke engkau, bukan nama dak sayang ke engkau, tapi ambo nak sampai hati mencari engkau bareknya merasakan sakaratul maut. Wah, paralah parah Nabi sakarat, sampai-sampai Jibril dak taluk mencelik Nabi. Padahal Nabi dijamin Allah masuk surga, nak ada dosanya. Maka kemudian itu nak barek terasa di nuru. Salah satu tujuannya adalah jadi iktibar bagi awak umat. Apa iktibar ini? Nabi saja nak jamin Allah masuk surga, yang tak ada dosa orangnya masuk. Mode tu sakit mati, apalagi awak kau. Nabi tidak dosa banyak, ibadah tidak parah. Tidak. Tapi siapa yang paling sakit mati kebib? Kata ulama, orang yang paling baik beribadah, anu yang paling baik mati terus. Orang yang paling susah ketika beribadah kepada Allah, maka dialah yang akan paling susah merasakan kematian. Jadi kalau orang dulu payah orang kau meninggal, lah sari samalam bakaruh aja baru nak jauh payah ngoin. Sari semalam aja orang saya syuk demu. Aku mungkin dek loteng jatuh kau ambil anguknya keluar. Tu bahasa ngajuan mananga loteng jatuh tu lalu tu sangko orang itu nama ambil anguknya susah. Adi bukan orang atuk tangan orang loteng anda aja mati. Lau hujan lo hari ala basah lo pajau. Ayo, dah aja mati lo. Sebab ternyata semasa ini kau susah beribadah. Nah paling susah siapa? Orang yang tak solat. Itu yang paling baik, yang paling lama sakaratul mautnya. Itu berhari-hari. Lihat ada orang tak solat. Sikum aduh duduk, sikum aduh. Dan mau tanya, laikah ada orang tak solat? Lai. Jawabannya lai tidak sih dulu. Lai. Kalau yo lai orang tak solat, kira-kira orang tak solat, kau di mana tinggal? Kampung orang, kampung awak? Tu jawab santiang lah. Kampung orang lai, kampung awak lai lo. Nak kampung orang biarlah, nak tahu dia awak tasya sinan. Anak kampung awak kau silah. Kalau you ada di kampung awak orang tak solat, kira-kira orang tak solat, kau tinggalnya di mana? Di rumah orang atau rumah awak? Dan bedo jawaban rumah orang lain, rumah awak lain lo. Aku nak payah. Kalau begitu di rumah orang biarlah, dah tentu dia tak rumah siat, tak nak siat, tak pak siat, laki siat. Kau ada di rumah awak, kau orang tak solat nah, kira-kira siang orang yang lalu jawab kah? Tentu laki awak tu. Kayak tu. Atau orang lalu jawab anak awak, menantu awak tu. Atau orang yang keluar dari awak, anak awak. Atau orang yang keluar dari anak awak, cucu awak. Maka wajib solat wajib. Jangankan ditinggal, diremehkan sajalah, luar biasa barek azabnya. Maka di dalam kitab Tanbihul Ghafilin, kece ulama,
Wa man tahawwana bis shalah mana minhu inal maut qaula la ilaha illallah. Siapa orang yang menganggap enteng solat ko menganggap remeh saya ngunyo lalai-lalaikan. Saya ngun solat dah banyak awak silah. Baru sudah solat lu azan asa berkumandang. Sebab biku-biku julah. Yolai solat cuma belalaikan, beremehkan, bangga enteng sin. Apa kata ulama balasan? Nanti orang nan biasa melalai-lalaikan solat, menganggap enteng solat, ketikanya sakaratul maut, Allah kunci lidahnya sehingga dia tidak bisa mengakhiri hidupnya dengan kalimat la ilaha illallah. Maka membaca itu lidahnya lah ditahan di Allah. Meninggal aku mungkin suami awak, ibu awak bu. Wak bimbing telingo no sebelah kanan ngemaco pak ngucap apa la ilaha illallah dah wak berulang kali wak ulang-ulang dak ada Allah nak terbaca di noro pindah lo telingo kida pak ngucap apa la ilaha illallah dak ada je baca. Sehingga sampai keluar anguk dari badan dak ada terbaca di nur. Onyolah haji ustaz, iyo haji alah. Sedekah santiang tapi nan cie ko acuknya lalai kan. Sementara Nabi mengatakan man akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Orang yang akhir hidupnya, akhir ucapannya adalah la ilaha illallah, masuk surga jana Nabi. Kini kau kalimat tu tak terbaca dinu kamangan lima berandam badan di akhirat. Ya dua saja. Nan tak baca ke surga, nan tak terbaca. Baba itu pana. Karena solat kau sabana-bana ndak sabana ciinan tu, sabana pantiang. Salat tu sebenarnya penting. Maka kenapa solat tu wajib? Itu satu alasannya. Karena solat tu adalah tiang agama. Dan mengecian solat tiang agama ko sia. Ndak waru Nabi. As-salatu imaduddin. Faman aqamaha faqad aqamadin. Wa man tarakaha faqad hadamadin. Solat tu tiang agama je no Nabi. Lekado dah teh bu kalau dah ada tonggak. Dak kan ada dah tehnya kalau dah ada tonggak. Kan dak kan ada berdiri agama kena ada tonggaknya. Maka sia yang solat hanya membangun mendirikan agama. Kalau nyo tinggalkan solat maka dia meruntuhkan agama. Dek kalau ada di rumah awak orang dak solat. Wah agih je nyo makan, nyo sungkah je makanan tu. Dulu kan menyungkah maksudnya ya. Merokok je rumah awak, wagih fasilitas tinggal rumah awak, belanja wagih je. Sementara nyo ndak solat, berarti awak menolong orang, magih makan orang yang meruntuhkan agama. Aja nikah makan. Cari salah seorang jad. Di solat tubuh subhanahu penting. Maka di dalam kitab kata ulama man arada ayyanju min azabil qabri, siapa yang ingin selamat dirinya dari azab kubur, fa alaihi al-yalzima arba, maka hendaklah dia memelihara 4 macam. Salah satunya adalah fal muhafazatu ala shalah, pelihara solat. Karena solat tu tiang agak. Yang kedua lagi, solat itu wajib. Solat itu adalah kunci segala amal ibadah. As-salatu miftahul ibadah. Solat itu kunci ibadah. Dari balik sampai kini lah bara banyak ibadah nak apa buat. Bawa macam-macam jenis, bawa macam-macam bantuan. Semua ibadah yang kita lakukan dari jaga lalu sampai lalu balik, kuncinya adalah solat. Lalu Nabi mengatakan, inna awwalah, sesungguhnya yang pertama nan kari kaja dia Allah
ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah. Nan pertama kali nan kadi kaja di Allah nanti kawak kuat di atas amal-amal yang awak kerajuan, solatu adalah solat awak. Aku nan kaja Allah dipersu pertama kali. Kalaulah dipersu solat awak ko, fa'in saluhat, oh batu mah sesuai dengan keinginan Allah, benar dengan syariat fikihnya. Mana nasib ibadah yang lain? Faqad aflaha wa anjaha. Beruntunglah sabana mudah beruntung awak. Kenapa? Anda dipersonal itu lah. Haji aman, sedekah aman, zikir aman. Kalau cik pula selesai. Wa in fasadat, kalau dah selesai bah, dipersonal Allah ni dak ada nak sesuai menurut Allah. Ibu kalau solat hati-hati, perhatian mana. Kadang ada nan tak sengaja dia awak. Maksudnya awak nak sepele sementara akibatnya kadang. Syukur kah kau aurat abu. Antara batang lia kemari kau aurat. Ni kalau ibu masang telakuang syukur, keluar aurat. Tu makai anak telakuang. Abu ya syukur kah. Nyo nak katakan wajah tu batisnya kah. Kan ada tulang abu. Tulang rahang wah. Kalau awak beli cancang kambing kau dikajar orang lunak tulang syukur. Ha kau. Kau batisnya ha mai beri. Dia telah kuang siko pasang ya. Tu kau aurat. Batal solat. Kadang-kadang dawakan alah seketik. Hati dia akibatnya batal. Dia pakai nak jelbab siko kah. Sebaik. Aku dak tu siko sila pasang telekong ustaz mangkuah. Balo kau baca Fatihah kai. Lu marabo nama tu. Siko. Ya. Sudah tu nencele telapak kaki. Tu acuk keluar tiba. Untuk antisipasi supaya jangan sia-sia ibadah awak kau. Ragu awak kadang-kadang solat telah saruang kau naik. Kadang seko angin ke, kadang saruang kau ringan. Abah rancak na ustaz. Ibu pakai kos kaki. Kalau awak lagagai kau kaki kau nak kicui je. Nak kicik kaki tu. Balik sila kos kaki nak teka do ibu matu cik. Kalau tua ya bu, kaki kau lagi kicik lagi. Beli sekau san teka tu Allah tu pasang itu supaya awak tak sia-sia kerja. Kalau nak selesai ibadah solat kau dipersoal Allah, mana nasib ibadah? Mana nasib ibadah? Faqad khaba wa hasira. Cilako awak, merugi awak. Ibadah kerugi kerja awak selama kau sia-sia nak sebut hasilnya. Sementara dunia sekali surang dunia. Maka Ali bin Abi Thalib mengatakan, ad-dunya darul amal wala darul jaza, wal akhirah darul jaza wala darul amal. Fa'malu fi daril la jaza fiha li daril la amala fiha. Lah jalah ibu nama baca tu. Lai mangguk silah nak kamu bayi ke mangguk tu. Makasih nak ustaz baca tu. Kecil sahabat Nabi Ali bin Abi Thalib. Dunia darul amal. Dunia kau tampai awak beramal. Dah tampai menjadi kaya tu. Tidak tampai menurut keinginan hawa nafsu. Dah tampai kita bangun gedung mewah tu. Dah tampai itu cari oto mewah. Tampai beramal. Bukan tampai bersantai. Kau ulama mengatakan siapa yang bersantai-santai di dunia awak nanti dia akan susah merintih di akhirat. Awak kan coba santai di dunia. Santai kian, motor dia itu di dunia. Karena hidup kita di dunia aku berpacu-pacu dengan waktu. Waktu tu sabana singki lagi Allah kawak. Lain tekanan ibu tsunami 2024 di Aceh. Itu kan ibu. Kan petang kau baru ni. Terasuk petang kau baru tu. Kini lah 20 tahun sih berlalu. Abara kencang waktu dia pun. Terasuk dia pun. Baitu na waktu kencang. Seketik mana waktu untuk beramal. Seketik tu sesiun boleh. Nabi kanlah menggambarkan a'maru ummati baina sittina ila sab'in.
Harapan di dunia aku dak jauh beda jo Nabi. 60 sampai 70. Saya itu jatah duit. Karena nanti awak kalau dibanding dipersandingkan umat yang lalu pun tak sama. Kau main dulu tu memang badannya gadang badago, umurnya panjang, amalnya banyak, tenagonya kuat, imannya kuat. Tiba di awak enggak, lain dulu lain no kini. Di awak kau pendek, pesek, bajarawe, kale, umur singke, amal seketik. Sekedar seketik orang dapat dia no. Itu ada dunia aku. Karena dunia tanpa kita beramal, maka kau beramal lah. Maka Nabi mengatakan dalam hadisnya, ad-dunya mazratul akhirah. Dunia kau tanpa kita menanam benih kebaikan untuk kadipanen nanti di akhirat. Kau lalai menanam lagi pak, lah menanam na tentu kepanen lah. Lah menanam wa, alang tentu kepanen lah. Apalagi nak do menanam. Coba ibu tanam padi di sawah tu. Sudah ditanam dia agak jelah 6 bulan akan datang waktu tiba panen lah. Dah tu sekali aduh. Tanam bulan Januari, bulan Juni esok pai ikan mau sabi mau tenda. Kikira le do padi masak sinan. Nak ada tumbuh lah menanam bana tu alon tentu ke menyapi apalagi dak do menanam. Karena dunia tanpa beramal maka beramallah banyak-banyak. Maka ulama mengatakan ayudabbira bil akhirah bil harsi wa ta'jil. Kalau kamu mencari bekal nang dibuka akhirat, carilah dengan cara bil harsi, bersemangatlah, bitajil, bersigirolah, jangan loyo. Yo kalau semangat banyak kerajo banyak dapat. Cuma loyo bib. Latih ada arah kerajo. Awak kan banyak malih, banyak latihan. Maka Ali bin Abi Thalib mengatakan man istaqa ilal jannah syari'u ilal khairat. Sia yang rindu nyuka surga, ia bersegiro dan bersemangatlah melakukan amal soleh. Ia nak mau rindu si surga, kalau fasilitas dan untuk dapat itu tak ada di kerajaan, bakal dapat surga. Ibu-ibu lain dengan surga. Tanya surga yang lain mau ibu surga. Ia teragak mana surga tu? Kini jo. Nyo sarek masuk surga kan mati. Tak bisa langsung surga. Sarek masuk surga tu mati. Masuk surga le nak buat. Mati? Mati ragu ah. Oh tanya balik. Masuk surga le nak buat. Mati? Matilah. Kalau gini yo, hilang le. Ya. Tapi kalau nak tibu aja alun sampai wala mati le. Ibu kalau apa pai ke rumah orang meninggal bertamu je ahli waris. Kira-kira ana bu tanya tentang diri orang apa ini. Ada orang meninggal we. Pai ibu ke rumah orang meninggal tu sebut je anaknya. Kamu tahu tak ibu? Pak ibu tanyalah ke orang nan ahli waris tentang diri napa. Ana bu tanya. Besok kan dua tanya. Lain tu ibu dua tanya. Aduh, patamu. Apa penyakit apa ko nang kapai ko Kan itulah. Nang kedua, nak barang muanya. Kan itu besok tanya. Bako itu nak tanya. Sebab menurut awak, orang ko mati dua ko salah satu dua ko sebabnya. Kalau nak sakitnya parah umurnya gay. Saya ngol kecil orang apa ko laku melekasi penyakit. Oh, pantas mati mah. Penyakitnya lah baik. Itu pun. Yang kedua, umurnya berapa? Lah 90. Oh, lah gay, pantas mati. Padahal sakit parah, umur gay, tak ada jaminan orang tu mati. Tak pakai dia mati dulu. Lalu ana pakai dia mati. Rasa ki. Nah mengecian tu Nabi. Kata Nabi, la yamutu hatta yastakmila rizquhu. Takkan mati kamu walaupun kamu sakit parah bertahun-tahun, jatuh dari pesawat dihantar auto masuk kamu cuma mendatang buat, takkan mati kecuali kalau rasa sakit nang keterima kon dak ada oleh baru awak ko baru ko mati awak. Tu baru pai awak. Dia kalau rasa sakit masih ada Allah mati balik.
Jadi apa ibu? Kalau badan terasa sihat, mudah kue, ajan pernah awak menyangka umur masuk ke panjang jan. Oh penyakit banyak, sakit kaki, macam-macam sakit. Ajan awak betul asal mati capek di rumah. Ajan badan sehat, dado jaminan umur panjang. Sakit banyak, dado jaminan mati capek. Dado jaminan. Para banyak orang sehat pagi siang mati. Para banyak orang sehat siang malam mati. Kenapa? Sihat tak ada jaminan umur panjang. Dan tugas awak adalah persiapkan amal banyak pak, banyak. Anak banyak pak, harus bersemangat. Kalau loyo dia buat tak parah mata buat dia buat. Sudah tulis kata Ali bin Talib, wal akhirah darul jaza wala darul amal. Kalau akhirat tu memang tampai awak menerima balasan amal, bukan tampai lagi beramal. Nyo tampai nyo lah jaleh. Tadi kebanyakan manusia ibu lah tiba di tampai yang dah dua amal baru nyo beramal. Ketika di dunia tak buah beramal, masjid gadang datang saji tak buah. Saji gagah amal leh. Besoklah mati baru ke masjid mengana. Malu ada leh. Jangankan itu bu, lah kapai di dunia aja orang. Lah cece anguk wah bu, tibu menyasal di sini. Kece Nabi, ma min ahadin yamutu illa nadimah. Ndak ada surah Allah juga kalian kata Nabi, kecuali ketika kalian meregang nyawa nanti, cece anguk kalian akan merasakan penyesalan yang luar biasa. Lalu bertanyalah sahabat, wa ma nidamatu ya Rasulullah? Yang disasan dia orang kau ya Rasulullah. Kalau orang beriman kalah aman mati. Sebab orang beriman tu kan matinya senang. Kece Nabi, yakhruju ruhul mu'min min jasaduhu kama yakhruju syi'ra minal ajin. Keluarnya ruh orang beriman dari batang tubuhnya seperti keluarnya rambut dari dalam tapuang. Rambut nendelo nak putih, tapuang nak tinggal ada terserak sabana sanang orang beriman mati. Mulai itulah gambaran. Abah kok orang beriman tu mati no sanang. Kan itu dia. Maka ulama mentamsilkan. Bapak ibu mungkin pernah mendengar atau membaca sejarah Siti Zulaiha. Di tengah budangan. Manganya. Mangga Siti Zulaiha tu mangga. Satu ibu manganya. Anan viral mana kejadian Siti Zulaiha tu berselingkuh. Kayak itu disebut. Di bahasa kini berselingkuh. Jadi berselingkuh jadi siswa lah ada orang kok. Cuma bahasa ni beda. Kini kau berselingkuh namanya le. Tidak. Ketika Siti Zulaiha berselingkuh dengan Nabi Yusuf masa itu, sehingga macam-macam cacian, makian, celaan datang kanyo. Maka untuk membela diri menunjuknya sampaikan hati banyak berbuat mudah itu asengonyo sangajul nyobali buah cik surang nyobali pisau nyogin nyukumpuan kursi di istana tu nyogi pisau nyogi buah apa cik ilan gua abiko kalau Yusuf keluar dari ruangan kalian cali saya buah kau susurang dia keluar ni musuh dari ruangan mato padusinan banyak tu mencari Yusuf tak pernah mengejok. Lalu tangannya mengkoy itu dia. Titik liwai no. Ya. Mangko situ dia. Nah, ketika Nabi Yusuf kau nak nampak hilang dari pandangan, marau-raung lah perusi ke bu. Dicalik tangan kawan sebelah tinggal tulang selek. Sebelah ya lo, darah berlumuran. Yang jadi pertanyaan, Cako ketika Nabi Yusuf kau nampak kau nak sakit tangan kau disai. Ketika nyo dak nampak kau tiba si sakit yo. Sebab ni. Dek karena sanangnya mato memandang gagahnya Nabi Yusuf, kalahlah sakit tangan dan disai. Tu sebabnya tu. Ketika Yusuf kau dah nampak lagi, dak ada yang mengalahkan sakit. Tu maka mulai terasul sakitnya. Di orang beriman baik dulu. Dek sanangnya mata orang beriman memandang surga sampai tinggal di akhirat nanti, kalahlah sakit anguk dan dicabui. Karena kata Nabi, la yakhruju ruhul mu'min hatta yara makanahu fil jannah.
indahkan keluar ruh orang beriman dari jasadnya sehingga matanya memandang sarugo sampai tinggal di akhirat nanti. Ibu lah nampak sarugo alun nih alam mau mati dia. Nyonya Nabi kan nampak sarugo baru mati. Adik sandang matu memandang sarugo hilanglah sakit anguk dan dicah. Itu hebat orang beriman. Namanya. Jadi Bapak Ibu jemaah muliakan Allah, sahabat-sahabat Nabi itu nyo kalau kehilangan harta benda, ndak ada sedih nu. Biasa-biasa. Tapi nak sedih ni belum kalau kehilangan amal ibadah. Tak balik jawab. Kalau awak hilang ibadah biasa saja. Tinggal tahajud malam, lama je mungkah bagi yo. Lah, ada masalah. Nak ke surau biasa saja. Sahabat-sahabat tu kalau kehilangan ibadahnya sedih bertahun-tahun, tapi kalau kehilangan harta bandanya biasa saja. Sebab kalau harta kau hilang masih bisa dicari, bahkan dah gantinya lebih dari itu dapat. Tapi kalau ibadah yang hilang, kama akan dikejar, kama akan cari. Oh, kini mengaji orang. Anak Allah mengari besok kan ada doa baru. Kini berjalan nak ke surau, masihlah. Jenawak mengari kini mengari besok le sama. Mengari kini kau nak kawan tamu jawab le sampai mati awak nak kawan sobok le. Apa sebab itu? Mengari kini kau akan berlalu seperti air mengalir di sungai. Tak akan bisa dikejar. Semakin banyak kita kehilangan ibadah, semakin gadang penyesalan nanti di akhirat. Tapi kalau harta bandau hilang, nilai harta itu tak barang. Kadang dia awak mencari dunia kamu ni bana-bana kadang. Padahal di sisi Allah nilainya adalah kata hadis Nabi, macam-macam. Kemudian awak ganggam nyamuk sikua. Nyamuk kan sikua, satu cari kekayaan alam dibandingkan di sisi Allah tinggi nilai nyamuk sikua kuah sayuk nyamuk tu sini ada nyamuk tu sayuknya daripada dunia dan keindahan alam. Masa apa itu? Tu makanya ibadah awak tak dibalih Allah di dunia. Kan Ali Talib mengatakan dunia tempat beramal bukan sampai menerima balasan amal. Bakun tak dibalik Allah. Apakah tak bisa Allah memberikan balasan ibadah awak? Bisa. Apapun yang Allah minta bisa dari Allah. Tapi kenapa Allah tak langsung bagi balasan ibadah surukuk sujud buat dunia? Kalaulah diberikan Allah balasan dengan materi dunia, wah terlampau rendah nilai ibadah awak. Kenapa? Ibadah awak lebih tinggi daripada dunia dan seisi-isinya harga. Contoh. Kata Nabi dalam hadis, Raqatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Salat sunat subuh, salat sunat fajar qabla subuh itu 2 rakaat kata Nabi. Itu nilainya, harganya lebih daripada dunia dan seisi-isinya. Tu salat sunat subuh baru 2. Kalaulah langsung dari Allah balasan, contoh. Ibu kata Allah, ibu kanlah solat subuh tadi. Kau dunia untuk ibu surang si punya lewah. Balasan solat sunat ibu cekoi ya Allah. Dega Allah dunia untuk awak. Orang lain kau bah, orang lain kau numpang si ibu saudara nu kau. Kata doa. Sudah tu tiba lo orang lain solat sunat. Akan dega Allah balasan kurang oleh. Dunia cieknya. Alono solat wajib sudah tu le. Untuk solat sunat saja lebih daripada dunia balasan itu. Tu maka dunia kau diobralkan ya Allah. Siapa tuju ambillah. Hendak. Bukan sabutlah doa Allah tu pengasih tidak pilih kasih. Sia si dunia kau ha. Nak ni duit nak meranguk nak butuh hadiah ya Allah. Ambillah. Pupuhlah sungkahlah ya Allah. Marang seduk. Maka kalaulah dunia kau ada nilai samulah nilai sayuk nyamuk. Ni saya orang kafir tu nakkan dapat minum air dunia walaupun setagutnya Allah dan Rasul. Tak ada hadiah Allah. Tapi bak orang kafir itu kayu-kayu karena dunia aku nilainya lebih hina daripada nilai sayuknya nyamuk. Atau nilai dunia. Jadi di usia tua awak, di samping awak meningkatkan ibadah, di ansu-ansu mengana-ngana utang masa lalu. Ibu lihat ada utang Allah. Lihat ada utang.
Bila ibu jalan piti ke Allah, ibu ko paling banyak utang ke Allah. Utang paling banyak tu utang puasa, utang solat ko bila mau utang ke Allah ke ustaz. Kalau ibu solat bertinggal di kena haid, aman. Tinggal solat di kena nifas, aman. Tinggal solat di kena wiladah, aman. Tapi bila timbul utang ke Allah solat, satu, melalaikan mandi wajib. Tengok budak sesuai, kini budak orang tak. Oh lah, im tu kadi hiu berapa? Pi malam, siang nak tahu mana ya. Nah, ibu biasanya kalau datang berhenti haid malam, mandi malam tu alun. Berhenti jam 9, mandi tu langsung atau alun. Mandi berhentilah malam jam 9 berhenti ya. Aje nopak pajar kawak, mama mandilah mama lai. Kalau berhenti tu ai nawak dengan manjang, dingin Fafa, dingin, esok sila mandi. Aje laki ku perhatian sayang jawab, dak begitu mama, biarlah dia rabui hayangi itu mama malam gua. Deknya sayang mana kawak weh. Nyoi di senter api itu menggungkuk dalam samak tu mencari kayu rantiang untuk mai api. Lah nyoi di api lah masak aye masak awak terlalu dijagon ni Fafa go. Mama yelah masak mandi lah leh. Misuan silampa hantu ingin. Kalau orang muda-muda kan manja-manja. Akhirnya bisu si mandi leh. Jam 7. Sengaja dan sadar sudah meninggalkan 2 solat wajib. Solat isya aja, solat subuh aja. Ada tinggal muda itu tunan wajib bayar ke Allah. Utang tu wajib bayar. Kalau nak bayar, dituntut oleh Allah. Maka jangan sampai awak menjadi manusia yang zalim ke Allah. Yang kedua leh, kalau ibu melalaikan solat, menundakan solat. Contoh, jam 12:30 kau orang azan 2. Awak kerajau tahu juang baru. Abikolah cahlai lah. Sebentar lagi. Sudah kerajau kau jam 2. Pailah ke WC ke bawah 2 ke selalu 2 kah? Baru mutakran alun keluar ia di keran lai. Lah datang gelodo banjir bandang dari dalam. Namun mencerot. Kalau laki mencerot, kalau ibu mencerot, menturasi namanya. Datangnya ke dalam, tak jadi wak solat. Solat luar nanti jam dia itu dek kena wak lalai, dek kena wak menunda solat. Akhirnya datang bulan, tak terkerja dia wak. Amu dia itu tunan dia bayi dia wak. Lah dia ibu dia tu. Tu karena utang ke Allah tu dibayi ya. Dia utang ke orang, dia utang ke Allah. Utang ke orang wajib dibayar, utang ke Allah betul. Kalau tidak bakai nanti di akhirat. Sebab utang itu adalah kalau utang ke Allah ada wajib dilunasi dia. Kalau utang ke orang betul. Karena utang ke orang tu namanya adalah zanbun yujazabih, dosa yang berbalas. Jadi dosa yang berbalas itu dosa bakai dia orang. Jadi kalau awak ada hutang ke orang, awak sengaja awak lupuan, cari lupa awak, sengaja nak lupa nak awak iya, senang hati awak. Itu salah satu bentuk kezaliman. Maka Imam Abu Hanifah ditanya oleh seorang tentang apa sebab orang mati nak beriman. Makanya Imam Abu Hanifah salah satunya adalah orang yang berbuat zalim yang tidak sempat bertobat. Kalau ada Pak Ibu, orang makerajau jawab, orang kau awak mengaji je. Kecik Nabi kan pada mana lagi ya? Agiah lah upah orang sebelum karyang paluhnya. Tiba dia awak bertunda-tunda je. Lah 10 kali, lah 100 kali paluh orang karyang. Tak jauh lagi dia awak. Padahal haknya, tu non zalim. Tadi bu, kalau punya anggota kerajau, kau lah kerajau no. Maka diusahakan jangan awak sampai berbuat zalim, karena zalim itu bisa membuat orang mati tidak beriman, kata Imam Abu Hanifah di dalam kitab Dikakul Akhbar. Jadi Bapak Ibu jemaah yang dimuliakan Allah,
Lalu Ali bin Abi Thalib mengatakan, fa'malu fi dari la jazafiha, maka beramallah kamu ketika berada di negeri yang tidak ada balasan amal. Di mana? Di dunia. Untuk apa namanya? Lidaril la amala fiha, untuk hidup nanti di negeri yang tidak ada amal padanya. Tak ada amal di sini leka mangawa. Kalau di dunia kamu indak namuh menanam, tanam orang bisa awak panen, tapi maliang namanya. Kaya bodoh. Lebih kini kalau ada mahal kok. Biarlah nak menanam maliang selawak borso, biarlah. Tapi kalau di akhirat tak bisa panen punya orang tu. Lain menanam, lain panen. Kalau tidak, akan panen. Jadi nak banyak panen, banyak menanam. Itu di dunia. Tapi kalau sekitalah banyak menanam, menyasar aja. Tuan kecil Nabi tadi bertanya sahabat, wa ma didamatu ya Rasulullah, yang disasar dia orang ya Rasulullah. Lalu Rasul menjawab, in kana muhsinan nadimah, kalaulah nan kapai ko orang nan baik ahli ibadah nadimah, dia akan menyesal. Apa yang disesalinya? Allah yakuna izdada, di masa itu ingin menambah-nambah ibadah, nang kurang gasoro ingin rajin berjamaah, nang kurang baca Quran ingin rajin baca Quran, yang sekata sedekah ingin banyak sedekah, tapi semua itu tidak bisa dikerajaan lain, maka disitulah maka datang penyesalan. Wa in kana musiat, kalau ahli maksiat dosa banyak dan sempat bertobat mati, dalam sakaratnya dia menyesal. Ayang sasanya Allah yakuna nazi'a, la nampak azab Allah, la nampak neraka, tak bisa pai lei, kama kalari lei, kama ka betengang, kama ka mambu ale, tak bisa, dek tak bisa lari dari azab Allah tu lei. Di situ mako kamanya menyesal. Di kalau ka menyesal di dunia, jalan mati lo menyesal. Oh ya. Sahabat berapa banyak orang dalam kubur tu buat melihara jumlahnya. Kata Nabi, kata Allah, orang tu ingin minta ke dunia balik. Rabbirji'un, ini ke dunia balik. Maka minta ke dunia balik, la'ali amalan solihat, hanya untuk melakukan amal soleh. Jadi bapak ibu, lamunya azan, lama masuk tu ya. Lah. Jadi bapak ibu, mudah-mudahan kita sampaikan kini bermanfaat. Jadi ambo lupa tadi, ambo malam kau menggantikan guru ambo, Buya Gus Tiar, bukan Buya Gus Rizal, Buya Gus Tiar. Buya, jadi beliau minta maaf tak bisa datang karena cuaca aku tak mengizinkan. Kalau untuk beliau, kalau dingin hari ko jarangnya keluar malam. Tapi kalau angin dia keluar malam. Jadi mudah-mudahan kita sampaikan ulang kini kaji yang kita ketengahkan, mudah-mudahan ada manfaat dan faedah yang kita ambil, ilmu yang kita dapat mudah-mudahan Allah berikan kita kekuatan untuk mengamalkannya, mudah-mudahan Allah berikan kita umur yang panjang, badan yang sehat, kuat, mudah-mudahan kita bertemu dengan bulan Ramadan sehingga kita bisa maksimal memanfaatkan Ramadan itu dengan berbagai macam amal-amal soleh. Mudah-mudahan kita selamat dunia, bahagia di akhirat, berkumpul kita dalam surganya bersama orang-orang yang kita cintai. Amin ya rabbal alamin. Perbanyak maaf, kita sudahi dengan baca alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.